guraj! Ma guraj, loptu jebem ti majku, guraj! Ma guraj, idi sad, jebem ti ljeba! Gledaj, pa kome majku ti jebem, počrkali svi da Bog da! Pa kome majku ti jebem! Ti si! Ti si, idi u napad, sve u napad! Hajde! Hajde! Već bola ne bio. 2-2, čuje se, smijena. Ja i rade gledam ovdje. Nije doma je. Idi golmane! Idi! Idi Linajca! Idi! Idi guraj! Idi svi u napad! Ajaj! Pusti je, jebem joj majku! Crkni tu, pička ti materina! Zadnji minut čekaš, majku ti jebem! Šta će ti cijena, pička ti materina? Italijanske serije A nije dao odgovor je samo jedan da bi možda... Pa gotovo je ovo rade, jebim. Lige, kao Dvije Empoli, Ček, svaka sazi između Marle i